Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Muawiyah bin al-Hakam dari Muawiyah bin al-Hakam As-Sulami radhiyallahu ta'ala anhu qala berkata Sayyidina Muawiyah, baina ana dikala kami ana ya aku usolli salat ma'a Rasulillah berserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in atasa tiba-tiba bersin rajulun seorang laki-laki minal qaumi dari kaum. Fakultu maka aku berkata kepada laki-laki itu tadi, yarhamukallah, semoga Allah mengasihani kamu. Padahal waktu sholat itu ada orang bersin, si Muawiyah bin al-Hakam mengatakan yarhamukallah. Ini masih orang Islam baru pada waktu itu. Oromani mangka melempari aku al-qaumu qaum bi absarihim dengan mata-mata mereka. Maksudnya melempari dengan mata itu memelototi semuanya kepada Sayyidina Muawiyah bin Hakam. Fakultu maka aku berkata, wa sukla umiyah, aduh celakanya ibuku, atau aduh kena musibahnya ibuku. Masya'anukum tangduruna ilai, malah ngomong. Dilihat-lihat malah ngomong. Wa sukla masya'anukum tangduruna ilai. Masya'anukum, apa keadaan kalian? Kenapa kalian tangduruna, kalian melihat semua ilaiya kepada aku? Kenapa melototi aku? Apa salahku? Waja'alu, maka mereka jadi yadribuna, memukul, sama memukul bi'aidihim, dengan tangan-tangan mereka, ala afhadihim, di atas paha-paha mereka. Akhirnya para sahabat itu memukul-mukulkan tangannya itu ke paha mereka supaya Muawiyah itu diam. Tapi nggak ngomong tuh. Ya, apa mukul-mukul itu? Baru. Falamma ra'aituhuma, ketika aku melihat mereka yusammitunani, menyuruh diam aku dengan isyarah tadi, maka aku sebetulnya marah kepada mereka. Sebetulnya begitu. Sebetulnya aku marah dengan mereka. Kenapa kok nyuruh diamkan aku? Lakin tetapi aku sakatu juga diam juga, karena aku paham mereka orang-orang lama, mereka mestinya punya maksud kenapa nyuruh aku diam. Falamma shalla, maka ketika telah sholat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abi huwa wa ummi, maka aku tepi dengan ibuku, baginda Nabi, dan dengan bapakku dan ibuku, baginda Nabi itu. Aku tepusi baginda Nabi dengan bapak dan ibuku. Ma'ra'a itu aku tidak melihat mu'alliman, seorang pengajar, qablahu, sebelum baginda Nabi, wala ba'dahu, dan tidak setelahnya baginda Nabi, ahsana, yang lebih bagus, ta'liman, pelajarannya, pembelajarannya, minhu, melebihi baginda Nabi. Jadi cara ngajarnya itu bagus sekali, sangat memahamkan, sangat lembut, langsung nyampe ke hati. Wallahi, maka demi Allah maka harani, tidak memaki, baginda Nabi tidak memakiku, wala dharabani, dan beliau tidak memukulku, wala syatamani, dan tidak memakiku juga. Kaharoni itu juga bermakna membentak juga bisa, atau memaki, seperti itu. Qala berkata Muawiyah, ya. Qala bersabda baginda Nabi, inna hadis salah, sungguhnya salat ini, la yasluhu, tidak pantas fiha, di dalam salat, syai'un, sesuatu, min kalamin nasi, dari pembicaraan manusia. Waktu salat itu jangan ngomong, ini enggak boleh ngomong waktu salat. Innama hiya, hanyalah salat itu at-tasbihu, adalah tasbih, wa takbiru, dan takbir. Salat itu isinya tasbih dan takbir, memuji-muji Allah, membesarkan Allah, menyucikan Allah. Wa qiraatul Quran, dan membaca Al-Quran, aw kama qala Rasulullah, atau seperti apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katakan. Qultu, aku berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ini sungguhnya aku hadisu ahdin, adalah orang yang masih baru zamannya,
bijahiliyatin dengan jahiliyah. Saya ini baru saja masuk Islam, baru saja meninggalkan kejahiliyahan. Waqad jaa, dan sungguh telah datang Allah bil Islam, dengan membawa Islam. Wa inna minna, dan sungguhnya di antara kami rijalan, ada orang-orang laki-laki, orang-orang laki-laki, ya'tuna, yang mereka mendatangi al-kuhan, para dukun. Qala, bagaimana pendapat engkau wahai baginda Nabi? Qala, bersabda baginda, fala ta'tihim, maka kamu jangan mendatangi mereka, para dukun itu. Qultu, aku berkata, wa minna, dan di antara kami rijalan, ada para laki-laki, yatatayyaruna, yang mereka itu bertatayyur, yaitu merasa akan ada musibah dengan datangnya alamat-alamat seperti suara-suara burung, datangnya burung, atau itu namanya tatayyur. Sebetulnya itu awalnya burung, tetapi ini dikatakan untuk yang selain burung juga. Seperti orang bepergian kemudian ketemu dengan ular, oh hajatnya nggak kesampaian. Mau melamar ketemu mayit, gak jadi ini. Malam-malam ada suara klik, wes ada yang mau mati ini. Itu sebetulnya itu bagaimana itu kalau begitu? Qala bersabda baginda Nabi, zaka itu syai'un, adalah sesuatu yajidunahu, yang mendapatinya perkara itu, yang mereka dapatnya perkara itu fi sudurihim, di dalam hati mereka saja sebetulnya itu. Fala yasuddannahum, maka janganlah perkara-perkara itu menghentikan mereka dari berbuat baik, dari bersatu perbuatan. Jadi sebetulnya itu ya diri mereka sendiri yang nggak enak begitu saja. Itu jangan terus dijadikan itu tanda-tanda apa, tanda enggak ada yang seperti itu. Bablas saja, amalkan saja. Mau ziarah khususi ketemu ular, nggak diterima ini. Jelas nggak mau ke masjid ini. Ini mau ziarah, nah itu nggak ada yang seperti itu. Itu namanya tatayyur, itu nggak boleh. Itu sebetulnya itu ya karangan sendiri dalam hati sendiri. Maka jangan sampai menghalangi amalan baik. Rawahu Muslim, as-suqlu, mana suqlu bidhammi sa'i, dengan dhammanya sta al-musallatati, yang dititik tiga, al-musibatu, yaitu musibah, wal faji'atu, dan musibah besar. Telawa sukla umiyah, itu aduh kena musibahnya ibuku. Maka haroni, lafal maka haroni, ay mana haroni, tidak memaki aku. Wa Irbad bin Sariyah, maksudnya baginda Nabi itu lembut, ngajar lembut. Berarti orang itu kalau ngajar itu jangan marah-marah, itu enggak sunnah. Ya mungkin ada kadang-kadang itu ya bisa jadi kadang-kadang marah itu kalau memang, tapi sebaiknya tidak marah. Baginda Nabi tidak marah-marah. Di dalam waktu-waktu yang normal itu ya betul-betul yang hikmah. Apa ya ada toh orang itu dimuarahi terus masuk dalam hati. Yang masuk itu ya malah kadang-kadang malah dongkol hatinya. Ya. Tapi kalau orang itu dinasihati dari hati ke hati, wah itu biasanya itu ya masuk sampai ke hati yang paling dalam. Orang itu makanya pentingnya hikmah. Wong Nabi Musa saja itu suruh mendatangi orang yang paling dolim, yang paling megel wong, yaitu Fir'aun. Maka Allah perintah Nabi Musa dan Nabi Harun, faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadakkaru aw yakhsha. Wahai Musa dan Harun, berkatalah kepada Fir'aun dengan kata-kata yang lembut, semoga Fir'aun nanti itu bisa ingat dan takut kepada Allah. Nah, coba itu orang dakwah itu begitu. Jadi harus dengan ngomong itu yang lembut. Ya, kalau seorang khalifah, ingat saya Harun ar-Rasyid itu didatangi oleh seseorang yang memaki-maki beliau.
Maka khalifah ini mengatakan, kenapa kamu maki-maki aku? Aku ini loh tidak lebih buruk daripada Fir'aun, dan kamu itu tidak lebih baik daripada Nabi Musa. Itu saja loh, Nabi Musa yang lebih baik daripada kamu dan Fir'aun yang lebih buruk daripada aku ini saja. Allah perintah Nabi Musa supaya berlaku lembut. Oh, kamu kok ngomong kasar sama aku, katanya. Orang itu kalau pintar ada saja ngomongnya. Wa'an Irbad ibn Sariyah, dari Irbad ibn Sariyah radhiyallahu ta'ala anhu, qala, berkata Irbad, wa'adhana, memberi nasihat kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mau'izan, satu nasihat, wajilat, yang membuat takut, nerodok, minha, dari nasihat itu, al-qulubu, hati-hati, wa darafat, dan jadi bercucuran, minha, dari nasihat itu, al-uyunu, mata. Artinya apa? Baginda Nabi itu kalau memberi nasihat itu sampai masuk itu ke hati orang yang dikasih nasihat itu, sehingga yang mendengarkan itu sampai nangis, diterasa. Makanya itu usaha orang itu kalau memberi nasihat itu usahakan bagaimana caranya supaya masuk ke hatinya. Apalagi kalau orang di kelas masih pelajaran, pokoknya aku yang penting ngajar, menghabiskan jam, nggak tahu mau dengarkan nggak dengarkan, yang mendengarkan ya beruntung, yang tidak mendengarkan ya tidak untung. Nah itu ya, itu namanya tidak jago. Itu harus minta supaya mereka itu dalam majelismu itu mendengarkan, istingsot, minta supaya mereka mendengarkan, kemudian ngomong dengan jelas yang bisa masuk dalam hati. Yang sekiranya itu, kalau itu pelajaran fikih pamannya itu masuk dalam hati mereka dan mereka akhirnya semangat untuk mengamalkannya. Itu perkara haram, mereka semangat untuk menahan diri di dalam menjaga diri dari perkara haram. Jangan dilewati begitu saja. Maka dulu kalau zaman dulu di Nizamuddin itu, di Masyaikh Nizamuddin itu mereka itu mengajari bagaimana cara membaca taklim, dibaca sekali, dilihat orangnya, baca lagi, kadang-kadang perlu diulang ya diulang gitu, sampai diajari seperti itu. Karena apa? Karena ini cara supaya memasukkan dalam hati, bukan sekedar membaca Bismillahirrahmanirrahim, selesai, sudah 2,5 jam sudah selesai, sekarang waktunya tidur dan khidmat. Apa ya, ini nggak kesan 40 hari ya, kesannya apa 40 hari? Banyak nusratullah. Apa nusrahnya? Setiap hari itu datang ayam, jadi mentor. Kesannya itu pokoknya makanan, nggak ada yang lain. Nggak ada yang lain. Kok nggak ada ya Karguzari itu? Bagaimana kesannya? Masya Allah, saya dengarkan taklim itu masuk amblong ke dalam hati saya itu. Nggak ada yang Karguzari seperti itu. Coba dengarkan di markas itu. Setahun di markas saya mendengarkan seperti itu. Mesti kesannya itu nusratullah. Apa nusratullahnya itu? Makanan. Apa itu? Ya bagus juga. Akhirnya kan juga mendatangkan syukur. Syukur dapat pahala ya, khusnudzannya mah Gusti Allah ya. Wa dzakara, dan Marawi menyebutkan al-hadis sampai habisnya hadis. Waqad sabakan, telah lewat bikamalihi dengan sempurna hadis fi babil amri bil muhafadzati ala sunnah, di dalam bab al-amru bil muhafadzati ala sunnah. Karena dan kami sebutkan anna Tirmidzi, sesungguhnya Imam Tirmidzi qala, beliau berkata, innahu haditsun hasanun sahih, sungguhnya hadis yang hadisnya Irbad bin Sariyah ini adalah hadis hasan sahih. Astagfirullah, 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 astagfirullah li wa lil mu'minina wal mu'minat.
أستغفر الله لي وللمؤمنين والمؤمنات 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 اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل العقد وتغفر بالقضاء وتقضى بالحوائج والآل والغائب وحسن الخواتم واستسقى القضاء بأجر الكريم على اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتغفر بالقضاء وتقضى بالحوائج والآل والغائب وحسن الخواتم واستسقى القضاء بأجر الكريم على آله وصحبه في كل زمان اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتغفر بالقضاء وتقضى بالحوائج والآل والغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام بأجر الكريم على آله وصحبه يا حي يا قيوم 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 يا كافي يا غني يا فتاح يا رزاق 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 يا كافي يا غني يا فتاح يا حبيبي يا رحمن يا وهاب يا الله يا حبيبي يا رحمن يا وهاب يا الله يا حبيبي يا رحمن يا وهاب يا الله يا حبيبي يا رحمن يا وهاب يا ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد أذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ولقد كتبنا في الزبور من بعد ذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون ولقد كتبنا في الزبور من بعد ذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون ولقد كتبنا في الزبور من بعد ذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون ولقد كتبنا في الزبور من بعد ذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون ولقد كتبنا في الزبور من بعد ذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون ولقد كتبنا في الزبور من بعد ذكر أن الأرض رب إني مغلوب
رب مغلوب فانتصر رب إني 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 مغلوب وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد حسبنا الله ونعم الوكيل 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 نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ومكروا مكرا مكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين ومكروا فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين ومكروا مكرا مكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين ومكروا مكرا مكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين ومكروا مكرا مكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين الله الله ربي لا أشرك به شيئا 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 سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم صل وسلم وبارك وترحم وضحنا على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت وترحمت وحننت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد اللهم أصلح أمة سيدنا محمد اللهم ألف بين قلوب أمة سيدنا محمد اللهم انصر أمة سيدنا محمد اللهم عس بهم سلطانا نصيرا اللهم اهدنا واهد أمراءنا وزعماءنا وعلماءنا وعوام المسلمين أجمعين واجعلنا سببا لمن اهتدى
اللهم ردنا ورد المسلمين جميعا إلى دينهم ردا جميلا. اللهم اجعل المسلمين متآلفين متناصرين متحابين منصورين مقبولين على إحياء دينك القويم، واجعلهم يدا واحدة على الكافرين. اللهم سلمنا وسلم المسلمين من مضلات الفتن، سلمنا وإياهم من الفتن والحن والمحن. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر الداعين إليك في كل مكان. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في الصين وفي برما وفي فلسطين وفي كل مكان. اللهم انصرهم نصرا عزيزا، وافتح لهم فتحا قريبا، أيدهم بتأييد من عندك. اللهم اجعل لهم من كل ضيق وفرجا. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم ومن تحت أرجلهم، ونعيذهم بك من أن يغتالوا من تحتهم. يا جامع الناس اليوم لا ريب فيه، اجمع إلينا صالح عبادك يعينوننا على طاعتك ونشر دينك وإعلاء كلمتك. يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين، نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا وخلقا مستقيما وعلما نافعا وذرية طيبة وشفاء من كل داء. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم باعد بيننا وبين معاصيك كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقنا من خطيئاتنا وينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلنا من خطيئاتنا بالماء والثلج والبرد، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم اجعل رمضاننا هذا فاتح الخير لنا ولسائر المسلمين. اللهم اجعل رمضاننا هذا فتحا لنا ولسائر المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من عدل الداء ومن شماتة الأعداء، ونعوذ بك من الجنون، ونعوذ بك من الجذام، ونعوذ بك من سيء الأسقام، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. أنت المستعان، عليك البلاغ، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.